Hello, teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ September ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 18 te leh 25 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 18 te leh 25. Tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ shu awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ Siˉmonˍ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hpu yuˬ veu laˇ leh k'oˆ ve, Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ laꞈ sheh taˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ, kanˇ paˆ chi ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ htaꞈ hpu piˇ leh g'a tuˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve pa taw, nawˬ ve hpu lehˬ nawˬ geh hk'a geh luˬ k'ai piˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve nyi ma maˇ hteˇ ve pa taw, kanˉ chi htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hk'e te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chi htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ leh, venˇbaˆ nawˬ htaꞈ hpeh tiˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ hk'a k'oˆ ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, ngaˬ awˬ pon Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. K'oꞈ-e chehˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ hk'aˆ laiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Hpu piˇ leh vuiˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, hpu shi cawˬ k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ OK, maˇ hkawˇ k'o, အဆင်ပြေ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Hpu cawˬ ve k'o, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve awˬ co-e awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, meuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu maˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ sha. A shaꞈ teꞈ maˇ sha, hpu shi maˇ cawˬ k'o, awˬ lawn k'o, a shu yawˇ chehˇ a ve yehˬ awˬ hpfuhˇ, a shu yawˇ chehˇ a ve kaˇ awˬ hpfuhˇ, leh a shu yawˇ chehˇ ve yehˇ chehˇ ve phone awˬ hpfuhˇ, leh yehˬ hk'aw lo yehˇ ve iˉ kaˆ hpfuhˇ htaꞈ tanˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hpu g'a piˇ kuiˬ teˇ tiˇ hpehꞈ ve shu aꞈ hpu tiˉ g'a piˇ chehˇ ve, chi pa taw hpu maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu tiˉ g'a ca chehˇ ve, yehˬ awˬ pon, kaˇ awˬ pon, phone awˬ pon, a shu yawˇ yehˇ gaˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, hpu ca leh g'a laˇ k'o, heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, hpu chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Hpu chi G'uiˬsha ve, hpu chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la. Hpu piˇ-a k'o, hk'a peu-eˬ te g'a ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. Yehˇ la ve yoˬ. Leh money make everything tehꞈ kaꞈ k'oˆ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ co-e everything maˇ hpehꞈ g'a-oˬ. Hpu cawˬ leh hk'a peu-eˬ hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bvuhꞈ-a ve le, What money can't buy, what money can't buy, cannot buy. Hpu shi te vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ-a ve awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu te leh vuiˬ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ riˍ Rolex hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, awˬ hpfuhˇ oˇ ve aꞈ kehˉ hk'aˆ ve naˍ riˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ tcuhˉ g'a kaꞈ, 1 second 1 minute 1 naˍ riˍ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a. Heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpu shi te leh vuiˬ g'a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hpu piˇ leh ngaˬ g'a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ nyi ma k'aw laˇ ve htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Daꞈ jaˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ g'a kaꞈ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a. Daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ ngaˬ g'a-oˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ hpu shi te leh vuiˬ maˇ g'a. Laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui gu hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi te leh ha pa hpfuhˇ piˇ-a k'o, nawˬ awˬ paˇ nawˬ keu lo chaw hk'a biˇ nawˬ htaꞈ caw ko-a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi te leh caˇ tuˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve leh awˬ tehˬ awˬ na mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ mehˍ ve awˬ hkui cawˬ tuˬ chi htaꞈ hpu shi te leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu cawˬ k'o, yehˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh, hawˉ yehˬ lonˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpu piˇ leh te g'a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yehˬ lonˉ hpu shi te leh ngaˬ hui yuˬ maˇ g'a. Hpu shi te leh daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ sha jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ veuꞈ veuꞈ taˍ k'o, nawˬ htaꞈ shu taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve hk'e le hpehꞈ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo yawˆ yan laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hpu te leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu nawˉ a nawˉ a leh aˉ yanˇ teˇ hpaˍ taˆ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o, hpu shi te leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi yuˬ leh shu htaꞈ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ, tawˇ yaw shehˍ hpaˇ htaꞈ, lawˬ yaˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leh ngaˬ hui awˬ pon tawˇ yaw tcuh g'a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve the truth htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi yuˬ a leh chaw chiˇ ma ma teˇ geh kuˬ hpoˆ a k'o kaꞈ g'a ve htawˇ, hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ hpu te leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi yuˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ vuiˬ g'a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na puiˉ ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu cawˬ ve k'o, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve leh taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw, hpu te leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ yuˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ vuiˬ g'a ve maˇ heˆ ve pa taw, hpu shi htaꞈ miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi yuˬ leh maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, hpu shi yuˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te maˇ g'a ve pa taw, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ chiˇ baˬ teh baˬ taˉ leh hpu shi hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ. Hpu shi te leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 18 te leh 25 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi k'ai leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ a ve k'o, bon lawˬ piˇ a ve chaw oˇ ve kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve ceˇ. Hk'e leh, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ hehnˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpaw k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yaˇ hpehꞈ laˇ-oˬ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ laˇ-oˬ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ leh, Yoˇhanˬ leh, Siˉmonˍ leh, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ, maˇ heˆ k'o Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ yonˍ law ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma hpehꞈ la le k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw a shu le k'o, Siˉmonˍ meh ve chaw, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chi leh yawˇ faˍ te ve hk'aw lo hpu shi ca leh paw sha la ve htawˇ, liꞈ Hpiˇliˇpuˆ hui laˬ leh bon hkawˇ maˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ laˬ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Siˉmonˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e leh yawˇ hk'a paw sha ve hk'a cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, Siˉmonˍ Peˍtruˆ g'uˇ suhˍ lo teh leh k'oˆ ve, Hk'aˬ ve chaw a maˇ k'oˆ, ngaˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ a k'o, Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, hpu nawˉ leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ vuiˬ tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ leh Siˉmonˍ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ chi awˬ deˇ piˇ ve, Chi haiˬ ve kanˉ hpehꞈ ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ htaꞈ nawˬ hk'aw leh hpu vuiˬ tuˬ coˇ caˇ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ haˉ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon lawˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, hpu taˇ taˇ ve pa taw kaꞈ maˇ g'a. Awˬ hinˉ shehˉ awˬ meunˍ shehˉ nawˬ taˇ g'a kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ vuiˬ maˇ g'a naˉ k'oˆ gaˇ ve. Hpu shi te leh bon htaꞈ vuiˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Hpu shi htaꞈ piˇ leh G'uiˬsha geh ve laꞈ shawˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ oˇ teˇ hpaˍ g'a hk'e te g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ yawˇ peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui hpu piˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve, awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve le? Vuiˬ leh g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hpu shi maˇ ca leh maˇ hpehꞈ, hpu maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hpu shi maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve maˇ sha, a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ maˇ sha ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a teh nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le laiˉ laiˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ, hpu shi yuˬ leh vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a yeˉ taˍ tuˬ, awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpu leh vuiˬ g'a ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ teh ve, hpu leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kanˉ teˇ hkeh htaꞈ yawˇ vuiˬ g'a ve, yawˇ vuiˬ g'a ve pa taw kanˉ chi htaꞈ le maˇ g'a kuiˉ maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon, mvuhˇ yeˬ hpa hk'a leh beh hoˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi htaˇ yawˇ ve a shaꞈ ngaˇ hk'awehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, miˬ chaˇ hk'oˆ lo ce taˍ ve haˉ pui shiˍ ehˉ htaꞈ g'awˆ leh yawˇ ve kanˉ awˬ g'euˆ ba ve nyi a k'oˆ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ hk'a leh mawˬ mehˆ g'euˆ hk'e le daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a te bvuhꞈ kuiˉ a law ce. Bvuhꞈ kuiˉ a laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, beuꞈ jaˇ pa taw chaw a shu bvuhꞈ ve le, nawˬ bvuhꞈ ve htaꞈ te bvuhꞈ ve le, kanˉ awˬ hpfuhˇ chi hk'aˬ ma hk'aˆ ve nawˬ shiˍ a laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpfuhˇ kanˉ chi awˬ hpfuhˇ chi vuiˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ va, nawˬ laꞈ sheh hko ve k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ ve laꞈ sheh htaꞈ dawˆ hpehˇ piˇ ve chaw, chi laꞈ tcuhˉ teˇ hpaˍ hteh cheˆ law ce, awˬ cehˬ e ve law ce. Ca taw yaˇ chi htaꞈ shiˍ leh, hk'e le ni naˆ tsuhˇ gu kuiˬ lo k'ai leh, shaˍ laꞈ g'uˬ geh ca hpeh ca gu shoˆ tcuh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gu tuˉ gu g'a ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ e ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ caˆ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ-oˬ. Yawˇ ve awˬ g'awˇ ku hteh ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ ehˬ hk'a dehꞈ laꞈ sheh yuˬ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ nyi ma maˇ sha. Hk'e te leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la yawˇ ve yaˇ bvuhꞈ kuiˉ a ve kanˉ k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, I love daddy, ngaˬ pa pa htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ pa htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ a law htawˇ, yawˇ nyi ma hkoˇ suh la yoˬ. Yawˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hpu shi te leh vuiˬ g'a ve mawˇ chi htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh taˍ ve, awˬ yanˇ ve haꞈ ve htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Awˬ yanˇ ve haꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ teh, yawˇ beuꞈ jaˇ pa taw hk'a jehˇ dawˆ hpehˇ piˇ a ve, dawˆ hpehˇ piˇ a pa taw laꞈ sheh hteh ve, laꞈ sheh maˇ daꞈ ve teˇ co e ma. Yawˇ ca dawˇ hpfuhˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpu shi yuˬ leh taˇ pa baˬ tcuh. Hpu shi htaꞈ pa taw yehˬ k'a taˇ luˬ e tcuh. Hpu shi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˇ luˬ e tcuh. Hpu shi htaꞈ pa taw yehˬ k'a ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ taˇ gawˬ k'ai tcuh. Awˬ lawn k'o, hpu te leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve leh yehˬ k'a taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ve awˬ co lehˬ, hpu cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hpu yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, hpu yuˬ leh vuiˬ g'a ve aꞈ kehˉ hpu yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ liꞈ hpu shi leh vuiˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, hpu shi maˇ paw sha kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha geh a hk'e leˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ paw sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te leh hpu shi g'a k'o hpu shi yuˬ leh vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw hpu shi lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ htaˇ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ to lehˬ hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ maˇ g'a tanˇ tuˬ, a shaꞈ maˇ g'a sho tuˬ, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a hawˇ caˇ tuˬ, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a yuˬ ce tuˬ, Ngaˬ hui awˬ to lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shawˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ, hpu shi kaꞈ loˍ chehˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Paw sha jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, haˍ g'awˇ jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ lawˬ lawꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ hk'aw g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ toˇ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ g'a ciˇ toˇ ve, yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a toˇ g'a yiˬ kaꞈ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ meh maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ pa awˬ e, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha leh dawˇ sha cawˬ ve hk'aw lo awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ, awˬ pa awˬ e kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ kaꞈ, awˬ haiˬ awˬ haˆ kaꞈ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ piˇ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon shiˉ teˇ ceuˬ le naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'aw laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ ga la piˇ-oˆ mehˍ.